Anyang laki din! Tatang, sumre ka kun iti trabaho. Mangan kan tulat ta, nalpasa ko na nangan. Ay di ka manin agbartag intun malpas ti trabaho yaw. Diretso awid nga men maryaw. Wen ka di, tatang. Agurnong kakit di iti para iti agbaling nga asawam. Anya nga asawa. Parikot laday ta, tatang. Ay na, di ka agsao iti customer yaw. Para makita Kita akman intun makakita ka itinalap sa tabalasang. Ang mga no agmulagat dagita dadakkel amatam. Ni tatang mat. Agpada talaang mat adadakkel ti matana. Una, ngam no di ka mga asawa. Ay na, atiwon ka anak ko. Gaputa uray dadakkel dagiti mata. At dati ina manangayat kanya. Anya? Apay nga minadi ka pa ila mga asawa, Mariaw. Kat lagpas ka ni ti kalendaryaw. Anya lagpas iti kalendaryo mat nga bagbagam. Kat no 30 ti taon mo, Mariaw. Baya mo ta sa asawa. Saan tumot lang ang makisurot kanyak inton matayak. Ay na, gagangay na iti biyag. Anya nga ron ti kayat mau. Agkuy-kuyog kayaw, uray sa dino ti papanam. Kasta ka di ti kayat mau. Gatwa na, asawa nga rod. Rumbang nga rod akadwaan na akanayon. Napay pare. Saan mo ka di akayat? Akanayon mo akadwa ti asawam? Sika talaga pare Maria. Alangan mo't aging kay JCR katagkuyog kamay. Lagi din. Agtrabaho ka. Ang mga no agungat ni boss, inton makita nang agsarsarita tamanay. Ala pare, sikan tumot ngamin. Dito sa asawa ti bagbagam. Kat isumot pare. Mga asawa ka ngaminan. Ay na, allergic ko ti babae. Ala, agtrabaho takit din. Saan kan asumana udita? Nimbag nga malam mo, Nana Marsay. Nagritira kayo gaya man. Una na. Ay, mangtad ka man kititi may isang arak. Agas ti bannog. Ay, awan nga min para masahe man niya. Hi, Mario. Ay. Oh, di mo't hayra, ta sumungat. Kamusta kan, Mario? Manumanan abulan asaan ta nakita Kamusta? Ay, kat mayat lata. Nataar lata met. Sana kimupas. Nataer ka ngagpaisaw. Yung awan mo't nobyam. Awan serbi tigagat kan taer, no awan asawa. Mabalin ka de, adi ka makibiyang iti saritaan me, Nana Marseng. Ay na, Mario. Bayam lata ni Nana Marsing. Pudno matimbaga na. Anya? Asa-asawa. Awan tumat lang ti maal-ala dita. Ay, nabartag ka manin maryaw. Oh, my father. Why are you gising pa, ha? Timbagak mat kan kaasar dengamon ti panagin inom mo iti arak. Maasi ka kumamot di tabagay. Kasta talaga ti biyag ti single, tatang. Saan na balitawan mo't asawak? Ay tangarog, agurnong kakit day tapno mga asawakan. Bareng tumino kamot baset. Inton adan asawam. Yang asawa. Diya kaya ti mga asawa. Ang mga nusyak to ti agbalin nakaasin ton mga asawa. Ang mga nusyak to ti agluta. Aginaw. Aglaba. Agraman underwear na. Palaba na. Ay, pakawan tatang. Ay kat gagangay na Asawam nga rod o ditulungam. Anya nga rod ti kayat mau. Agbiag ka akasla aray Oo na. Iso nga rod nga dahasawa. Tanda mga sikaso kada tao. Ay na, katulong nga rod ati birbiro ka maryaw. Saan nga asawa? Mapana ko ni ti trabaho, bakit? Sikanti makam mo dito balay. Wen lakay. Ay, wen. Anya ka di ayati kahit mo asidaan inton malam. Urayan niya, bakit? Awan mo't masida nga urayan niya la dito. Sika talaga bakit? Adakan kan Nanya ti adda.
Di iso ti ilutaw. Nguwan lakay. Ayun, inalam ka din ti balon mo? Un bakit? Kada ni ti bagkaw. Mangan kanton ayin ton madamdama. Ayun lakay. Danag mon aya. Ala, mapankan iti trabahom. Katagan nad kawan. Un bakit? Inak nga rudain. Mua. Chup. Oh, pare Mariaw. Apa yan naladaw ka? Itay payla nga kung unget ni Baus. Nauwan nga rod pare. Nangubrak namin. Di nakmot riniing ni Tatang. Ay na, day tantumot nga main. Kunakmot kan ka, di kag barbartak. Aguri ka. Apay ngawan ti bagmaw. Apay, saan ka nagbalawn? Saan nga rod pare? Awan pa'y ngamin naluto ama ka ni Teagsapa. Sa anak to pa'y anamigat. Anya? Ay kasano day tan pare? Anyan to ti ka ng ngayon to naldaw. Baka mo di tan Ay na, day tan ti bagbagak pare. Nuadda ko maasawam. Sigurado nga dagluto iti kanam. Ang mga nuadda pa'y nang banyuskin ka. Kaslasyak. Insaganan di bakit ko tibalon ka. Tanada ka maninday ta sa asawa. Mala, agtrabaho tan. Ang mga makita na tan ni boss ng agsarsarita di tawi. Agpungtot to maninday jay. Kasano itan paray? Agawit ka kadiya mapan mangal daw. Kapilitan nun Hello guys. Imaya, taumay ko itulot ti balon ni Mario. Aha. Naibaga ngamin ni tatang mo, adi ka nagbalon. Ngamin, naaldawan ka. Iso nga inyagan kan Anya? Apaw! Nagganasan nga no kasta. Agasang manday tapa nagayat kan ka ni Haira. Manmanuman ti kasta babae. Ay na. Intad mo da ito yung balon o di awatag, Haira. Para kan ka talaga dayta, Mario. Agyaman na ka. Agyaman na ka? Tamagustom ti inyag ko abalon. Baliktad Sika kumati agyaman Mario. Aywan na niya. Agyaman na iti da ito yung balon mo, Haira. Awan anyaman na, Mario. Ala, agpakada akon, ha? Katmangan kayon. Bye-bye! Ay, agasam dat. Babae pa yan, tiyo masidagkan ka, pare Mariaw. Mabisi na kon, pare. So, ang mga anak kon. Naimbag nga oras mo, Nana Marsing. Yawatan nakman iti may sa abungan at tinapay. Ikapiktuman, apaman ang makasangpot ak iji balay. Apay, balasan ko. Sa dino tinaggapuam? Iji construction site a pagtatrabahuan da Mario, Nana. Apay, nabiyom ka din ni Maria. Saan, Nana? Madlaw ko, adi nagsakayat ni Mario. Ang mga noawan at talaga ti panggap na ang mga sawa. Imposible mo't asan nga gusto kad ka kan nakapinpintas ka. Kan adan ka pa iti natalga na trabaho. Asino pa nga iti saan ang mga yatkan ka? Ay, nilang amin Mario ti ay ayatak, Nana. Katawanin sa bali pay. Diyak mo talaga adi nagpagan ano. Nagkapoy ni Mario na ya. Sige, ipakitam ti panagayat mo kenkwana. Nunasken asulisugam, aramidam. Anya? Ay, anya aklase ti pamagbaga dayta, Nana. Nagalas. Ori kas kasano, jak pulos pinanunot dayta. Apay lakay. Awan ka di pa'y nobya ni Mario akatrabahoam. Awan pa'y. Angam adamot ni Haira nga gusto na ikan kuana. Angam ti parikaut. Kaslasa na kayat ni pari Mario. Ay, apay. Napili ka di unay iti babae ni Mario? Allergy ka numat iti babae kunana. Angam imposible mahal. Asan ama in love ki ni Haira? Kit no nakasingsing ba? Napintas ni Haira. Ay, sayang nga talaga, paluspusan na ni Haira. Awan mo ti pariko, ta single dadwa.
Ang ammo pa ya, akin ni pare Mariaw. Nangan ka ka din tatang. Itay pay alangan mo't nga urayin ka pay laang. At damot dito itimakan. Katuan mo't nga min tatang. Wow! Huhuy! Adobo akar ni ti baboy mo't gayam ti sida ang tatang. Napay, napan kayo nagpalingke? Ay saan? Inted ni Hayra da ita. Ni Hayra, may dito'y balay. Katuan. Abay, di ka mamate. Ay na, talaga nasingpat na dya balasang. Nagpintas pay. Nay, kursunada yun sa tatang. Sa bagay, awan dakis na. Anya, apay kung maasyak ngay. Sikakit di da kayo tiag bagay. Ay na, no siya, allergy ak iti babae. Sana may bagay na Hayra kanya. No way! Anya! Tunakit din ni tatang kanyak nga armak kano day jay Hayra. Katuan mo't ngamin paray. Paluspok sampay lang ayan ni Hayra. Kat agayat mo't nga rod kan ka. Ay kasanon ngay no makasarak iti sa bali alalaki nga ayatan na. Ha? Amok akayat mo mo't ni Hayra. Ang mabain ka lang, saan ka day? Siguro. Kanya siguro. Tibagam kit day, sigurado. Aramam kit day, tapno agkasar kayo. Saan mo tang umay ni Hayra dito'y balay? Unggag paiso Oh, kapay adi ka sumungbat, Mariaw. Ah? Saan mo ka di anadamag? Ti anya tatang. Ha, nakiasawa ka nun ni Hayra itibak ng agwapaw. Amerikano pa'y kanaw. Ha? Oh, di makalmot dagita dadakkel amatam. Kwa tatang. Naklaat ka niya. Uray di mo ibaga. Amok ana sakit day tarik na. Kaslam tutudok iti dagom tapuso man niya. Da kayo matatang. Apay ko mangagsakit tinagam ka. Kat allergy ka nga rod iti babae. Oh, allergic nga. Ayawanan, Mariaw. Naladaw ka niti biyahe. Nana Marseng, saan ka di ngayon imay dito tirsina yun ni Hayra? Saan na namakaw may dayjay? Gapot ang nagawin ng iti balay day iti bagyo. Kasta ka de. Apay nga asan ang nagpakada kini tatang. Birbiro kan ni tatang itay bigat. Siya, ni ka di tatang mo tibang sapsapol, wano si ka. Ni Nana Marseng met. Ay na Mario, aklo nam ngaminan nga agayat kamutan ka ni Hayra. Kwa. Ay na, di ka nagpambarang Mario. Ang mga numasakitan ka laang inton maladaw ka. Di ka ngamin agkapoy-kapoy. Katno ko namat ni tatang ko. Anak asawan ni Hayra iti Amerikano. Ay na Mario, kasla di mo am mo ti amam. Kististingan na kalaang dayjay. Sigurado akayat na laang ang makita. Nuan niya ti reaction mo. Agpudno kayo man tatang. Kanya kumati pudnok, Mariaw. Pudno ka di anak asawan ni Hayra iti Amerikano. Katawa kayo pay. Sino tinakadamagan nyo iti day tatatang? At dati nakaibaga kanya. Anya? Unay kayo matan tatang. Day talagkat katawa ti aramidan nyo. Sapay nagalas ta katawa yo. Apay, Mariaw. Apay asang kadamag mumutan ni Hayra. Kwa? Apay, gustukan kin ni Hayra. Uwan tatang. Naamiris ko ako rusunadak mo't gayam ni Hayra. Kunak man mo allergym ti babae. Idi, tatang. Saanan ita?
Ay na, kung konaklaan nga nakiasawa ni Hyra, kaya't ko lang nga makita ti reaksyon mo. Imposible mo't ngamin pusong bato ka. Mbala, ibaga kung tipudnukan ka. Nagawid ni Hyra ije balayda ije bagyaw. Uwan ka nung araw, tatang. Ay, inton bigat. Nagluwasak ije bagyo. Sa pulak ni Hyra. Pari Amado, pangasim man. Kaduaan na ije bagyaw. Ha? Anya nga'y taramidan tayo ije bagyaw. Intaman sa pulan ni Hyra, pare. Ha? Apay? Mapukpukaw ay atap no sa pulan ta. Saan? Ngamjak lang amin amo ti balay da ijay. Iso akaduan nak ijay bagyaw. Sa pulan ta ti balay da. Anya? Apay? Mapukaw kaya ijay bagyaw. Tamasapol nga itugot nak. Sikamot pare. Di ka makawawat. Malaman langan. Sige, kaduan ka mapan ijay bagyaw. Hyra? Anya ka di tinaskan nga ibagam Mario, ta sinurot nakpailaang dito'y bagyo. Umay ko kumaibaga nga agayataken ka. Ket no aklonam ti panagayat ko. Agsublitan iji lugar tayo. Tagden natan. Ay na Mario, si ka talaga. Idi awan nobyo, awan ibagbagam kanya. Ha? Ita tadanda ni akon makiasawa. Ibagam maagayat ka kanya? Anya? Adan nobyom? Wen, iso ana saya at imay kayo. Awisin kay kumakit di iti panagkalay sami. Inton sumaruno abulan ti kalay sami. Anya? Kag, anya ngay tirik na mo itamaryaw. Nagsakit tatang. Kastoy gayam ti mapay kan ayat ako nada. Anay kayo man tatang. Katawan tak pay lang mat. Ay na, no idi pa'y kuma, pinanunot mo dayta. Ang mga no inayat na kamot ni Hyra. Saan mo't nga may? Tatong ka lang sa uka, allergy, ti babae. Anya nga ita. Masaksakitan day tarik naman niya. Namok to ninton sumaruno tatang. No saan ko matgayam nga allergic ti balasang? Ipudnok to na dagos ti riknak. Tapno saanin ang maulit ti kastoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Din! Mapanam ka di andoy. Ket inak agar man ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggaget ka nga agarem. Aggaget ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang mo. So manao kayo man ako na ako. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon o agrobrobot ti tao. Anya, ay adula amin dayta. Katusto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmunto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho. Intun maasawak ti babae nga ayatag na lang. Pag triplyak pa'y tagagit Anya, Wala na. Uray po utin nyo reda. ay ti salbag. Saan nakasungbatan ti ararmem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan anang. Think positive. Mariknak kaya ayatin nak makidi. Ay naandoy. Jay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanya anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di ka met agalisto nga trabaho. Asino met nga itilimpyo abalasang ang mga yat itisadot. Triplyak to tagagat na dandon ti pamilyak nanang. Aldaw man kin rabi, agtrabaho to. Anya, Gayso mo nanang.
Amuyon ti kahit ko asawa, iti imba ka, nga uray rabi kag trabaho ak. Hay, salbag. Diyak amo ti sawakan ka, Andoy. Mala, panahon ko pa na. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya! Oh, paray, papanong ka tay? Nakapurma ka man. Agasundat nga eh. Naka-leader bouts, kan nakakubuhat ka ba eh. Kastaunay ti, apo, nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no, aficionado na ito. Ay, mapan ko armo, hindi ko sulada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka garing ti balasan. Kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka di mati dito suot ko. Ay, unay ka na ya, Pards. Kastaunay ti panagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus kan nagbrasyur ti. Ah, ay na. Urnuso mamma ti bagbagin Pards. Sakbay ka mapan agalang. Asino ka di ti mapan mo arman Pards? Ni Mandelia Pards. Anya? Ni Delia tagad di kita kabangiba ka barangay. Wan Pards. Apay, kastaunay man ang timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Amom ka tay. Akas taunay ti kina-istrikto ni nanang na. Anya? No siya, saan nga umumbra na ito strikto? Kan may sa, ni mo't dila ti mapanggo arman, saan maan ni nanang na? Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman nak iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko, Manong Andoy. Agis-isem ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ilakad, Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aday. Kwa Manong, awan, nasa midak laang iti ininom ko, adanong. Delia, nakaumaya manay. Gapota umay ko man ang idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matasumpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa kang aminan, Delia. No bilang agasawa ta, Andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na na. Apay, anya ka diti bagayaw. Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanya. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, sana na. Tiyak tupulos malipatan anda kayo ni Lourdes. Nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay Andoy, no bilang tagasawa kay ito iti anak ko, kabaalam ka di matlaang, abyagan. Ne, saan mo't ana tayo na na? Tapno damagandak no kabaulak abyagan. Ay nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo, Andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan matlaang amamulaan awan sirbina. Apay, nagagat ka ka di matlaang agtrabaho iti bangkag. Ay, nalabos mo't tan. Anya nalabas? Kahit ko sawan na nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kinidelya. Triple ag ti kinagagat ko ngagtrabaho. Nana, promise. Cross my heart. No kasta nga raod, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Laskan asaan ka nga ima-ima sumangpat. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, nana. Ulitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka ka din agtrabaho. Wala na, didak pagduwa-duaan.
No kaya tiyo, mapandak kitahan a binigat iti garden ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaado lang iti pulit ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ah, ay, parikot ko nga rodye inana. Anya, tapay. Nasken ka nung addaawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to ka nung itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta. Pangalaak kumangay iti itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti itad mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo umat nga lang. Kasanungay. Sa rungkarak ni Delia inton may sa abigang. Agtubo mo't ay adagos ti mulak ita. Ay na, si ka talaga andoy. Ang ampuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia, naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayaw, saan amabalin akastamlaang, ang mga nubisinum to ti pamilyam. Nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayaten na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Anta ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir. Uno, agdispos parts. Kuha parts. At na kami papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi parts. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka parts? Ay na, one parts. Kaskas daw parts. Sigod matasan ka mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damaytid ko na tayong wano prutas. Iso mapanak man nagmula iti tarong. Anya? Apay, asino ay tarmang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yun iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia. Mas dawak man iti kabsat ko. Gimagat mo tin agbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsa ka na kananang. Italang ngamin kay. Wino, adan kayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat king na. Kasanonton, no paayin ti babae ngar mo na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang, ay kat awan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ate agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adagiti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Saan pa'y ngay ta? Kaputa saan pa'y kano anayanak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga rodanak kaw, amangan no agsakit ka iti day tangar aramidam. Saan nga agsakit day tananang?
Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy biyag. Ngimisit akmutan. Kitaan nyo mang titangad ko na yun. Ay, unay kan, nung imisit ka, day tati pamaneknek ang nagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang amin na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay ngamin nga agayat et ka. Adula amin day da. Mabiyag ka mulat na uri awan nasawam. Ay, nasi ka mo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laeng mo ti bagbagam. Kung kunaklaing mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga ron. Kit istrikto ti ina ti arar mo mabalasang. Kanyan mayat, maragsakan kami. Gaputa, gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay. Wala yun. Yak imbaga sadot ka. Ngayon, nagagit ka mait amangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka manganan. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi ti mula man at ateng. Kan nagado nga bunga na. At idok ti bunga na giti tarong mo. Adapay pitchay. Adapay aksayuti. Ay wala, Bards. Tinaripado ka na sayada kita. Nasayada nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka mga ro, Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin ti panagayat mo kay ni Delia? Kat gimagit ka nga mula-mula. Ay, sika mo, Bards. Ngam panagkunong ka di ka, sumbata nakitan ni Delia. Diyak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko kin ka. Anya dito, Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sumbatan na ka di Delia. Ipirma rin ti mo. Anya? Un paray. Tapno makita dahi ni Delia. Kaya sumbatan na ka dinoras. Para kang Delia. Ay na, agyaman nak Andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Ay, Delia. Para ka na kayo amin dahi ta. Agyaman nak manin Andoy. Ay na, nagatidog ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. No. Nagmaya mo ta, prusa ng titarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustuhan ka di mala ang titarong ko? Tarong. Ay wan Andoy, nagustuak na unay. Gaputa paboritok ti tarong. Ay na, agyaman nak adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y Andoy. Ay na, naimbag ta nagustuhan, Delia. Tinaripato ka na imbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman nak manen saan kon aparikot ti si daan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ayun, Delia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti meriendaam? Ay, sana, Delia. Kalkalpas ko lang nga nagmerienda itay. Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong ayat. At ka di namnamak ka. Saan ka pa amasumbatan, Andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko ma. Tapos itibot isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mo ito ni tinapinta sa balasang. Yes. Hey, nakaragragsak ka mait, Andoy. Apay, sinong bata nakakadin ni Dilya? Saan? Ngam naibaganan. Nga da ka nun namlamak ang kuha na. Ne, nasayat nga rod ano kasta?
Saan ka nga tanga agbalew? Apaman na sungbatan na ka, Ter Armam? Ni brother mo, permanente da ito yung nagbalayo, saan at temporaray. Ay, nasayat ang araw no kasta. Kit agurnong ka nga ro din ha. Taapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabaling nga ikabalay kulatan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay dyan, Brad. Si Kahamod, siyempre, ikalay sa kau muna. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Ag triplin to pa iti kinagat ko kunak nga rodan. Naibaga oras mo, kabsat. Kastamot kan kakabsat. Asino da ka day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka day. Apay. Adda ka din na aramid ti anak kaw asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Ada ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga ron no kasta. Kaya't kulang apan kan no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga ron no kasta. Diyak kayat ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra mo't da ito apakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kapsat. Ngamdyak kayat ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Ha? Anya ti kunab? Ay iyawan kapsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin ni storyata. Sa bali mo't da ito tao Imay laeng tapnupon ka na, no talaga ani Andoy takin mula kadagiti natin nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ang ti ugaling, Parts. Abay, Parts. Awan ayat ti panagdalok mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Agsigurado ka lang, Parts. Ay, kat ang gagatak ta. Nga uray agasawa kami tun ka ni Delia. Triple, ti gagit ko kunak nga raw. Very good. Ano kasta, Parts? Talagang sama ka asawa ka na. Ay, gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon kin. Basta. Sa bagay mat kita, Parts. Ang siya ngay. Akong pa'y napili ka ti babae nga agad kanyak kit. Ho! Ti ko nam kit di Parts. Awan timang kahit king ka. Anya! Andoy, agyaman iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo panagayat kanyak. Amumit anapod no ti panagayat ko keng kadilya. Aramidak amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapoy ti dayta, sungbatan kan itamot laeng Andoy. Agpaysa! Ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko tasaan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarik na itadilya. Ay ayatan ka mat Andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko tilya. Pudno ka di ngay ayatan lakmait. Saan nga agang angaw Andoy? Ay ayatan ka mat. Sapay ko tasaan ka pulos nga agbaliw, itatasinong batan kan. Ikarik adyak to pulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga ang angawa talaga. 100% nga gayatak ka. Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anyang nga nita, Barnes. Nakaragag sa kami. Kas kala na nga ba kiti luto?
Nangabak ako na talaga, Pards. Jackpot! Ni, anya nga dito, Pards. Ibaga mo na. Nobyak ito ni Delia, Pards. Anya? Nobyam ito. Seryoso ka di, Pards? One, Pards. Sa anak mo't nga gang awad. Ah! Ay, congrats nga ruta na, Pards. Ay, masaysaya sa no, agramba tayo. Una. One, Pards. Ngam aginong talaga ni Jabalay. Syakti taya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Ni, kunak manong si kaamin, Pards. Ta agram baka kikero. Mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, kung saan ka nagagait? Amangan mo saan na ka sinumpatan ni Delia? Mayat apa rin. Ay na, tarong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, bayamon tayo Pards. Naimbagid diya ta sana kwarta. Sa bagay mo't kita, Pards. Hoy, agreeing ka man, Andoy. Kanya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa ilag, titurog ko ka. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Karakop ko kano ni Delia. Kinigtot nakit din. Napukaw ko lagit din, di tagtagainap ko. Ay, unay ka, Andoy. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman, iti bangkag mo. Ne. Apa yun na lang. Adda ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Ammom ka de tinamay nagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may sang abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan iti pimanwak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa ilang nanang. Sa nabaling, tas sinumbatan na ako ni Delia. Delia, lo niya ti kunang, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan na yun, Delia? Tanay, makasasawa akong. Talaga ka di ang makaas-asawa kan, Andoy? Uwan, Delia. Iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwanan, Andoy. Ay na, agyaman ak, Delia. Sa nabalay, di ka bisinoy. Tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At riplyak ti kagit ko Intol agasawa tantang. Tapno di ka bising iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay nag-is-isim ka di tangawan gap-gapo na digna. Nitatangmot, at dalaang nalagip ko. Apay, at damot ayati kurkurang ko. Kahit, apay nga ron nga is-isim ka di tatugaw mo. Ay natatang, makiasawa akmet laangan itinataer kan mangup-opisina alalaki. Jay kunada nga roden iti English nga if there's a way,
there's a will. Sino ba din day ta lalaki? Ang mga nunatair nga agpaisaw. Wala namang binatbat. Ang mga nunalastag. Ni tatangmat, apay, nalastugmat ayan ni Charles. Saan mat iti panagkunak ka? Anya? Ni Charles nga abang di tabalay ni Terseng? Asino kumapay ngay? Awan mo't tintidad do mga agnagan iti Charles dito yung barangay tayo. Apay, nubyom ka din ni Charles. Saan pa'y tatang? Ang umadanin. Nagaram ka din keng ka. Ni tatang mo, tila damdamagan nyo. Mala, inakon ijay tersena, taamangan no lumabas manin ijay ni Charles. My savior sa kahirapan ng life. Ay no, nagtaer at talaga ni Charles. Agkrasyak at talaga kan kuana. Oy, di ka man. Apay, basiguradom ka di nga wan nobya, wan no asawa day ta Charles, Kas makitak mo't kit awan manang. Awan mo't ti oray may isang inyaw awid na dito boarding house na iso asigurado, single pay ni Charles. Amangan mo't no addan ar-arman na asabale. Iso asaan ka man nga agasyum iti kastaunay. Amangan no masakitan laeng day tapusom. Ay namanang mariknaket ay ayatan nakmet ni Charles. Ay, agbagtit kansan gapo iti day ta Charles. Di ka man manang. Italaeng met nga agayatak iti kastoy. Kasanuak ngamin ang makaasawa nga no kanayon nakmet atob ngaran. Saan nga iti kasta? Ti kunaklaeng met. Kat saan kaunay amang namnama, ngamin narigat ti mapaay. Nang runa no first time, nagsakit at talaga. Amangan no marigatan ka mangiliw-liwag. Anya? Wen, amangan no ibagamot, amapan ka ijay bantay, taing kaipukaw amin asakit tinakam mo. Wen no saan, amangan no ibagam, akayat muntumot ti aglemes iti arak. Na mga oras mo ading ko anapintas. Gumatak man iti keratin gold mo. Ay na, agisem-isem kit din amang kita kanya. Kursunada naksamot dayto nga alan. Kundi usarpay mo't iti keratin gold. Di mo't maibagay iti buok na akaslasagan. At iti keratin gold mo. Dig na. Mabalin ka din nga umayak man rin pumasya rin balayo inton rabi. Ay uray saanen alan. Ngamin, amangan no saan kamutla amasango. Amangan ngamin no makaturog ak adagos. Oray masapa ka mapanigi balayo. Kat urahin kanto ijay. Dagulit kamut alalaki. Ada ka di ibagbagam, dig na? Ay kwa, awan, nga malagip ko. Makiturog ak gayam ijay balay ti gayam ko. Isu nga uray saan kan amapan ijay balay. Mapanaklat nga rodan iti balay ti gayem mo. Anya? Wen, kaya't ka kami na makasarita talaga. Mala, mapan ka nga rodan ijay balay inton rabi. Angam niya, saan ka nga agbaybayag ijay? It depends upon the situation, adig na. Ay no, dapat English na. Ay, dagulit ka tao. Agawit ang arudan dig na. Kit, urahin na inton malam iji balayo, ha? Agday-daya mudong kamatasimang perdig na. Ay, anak ti kabalyo! Ay! Anya, asino tanak ti kabalyaw? Ay, awan tatang, nakigtutak lang. Da kayong tumang amin. Pasensya kayo na. Diyak ngamin nasiputan tiya asidagyo kanya. Apay ayang agday-daya mudong ka itay. Ada ka di manang kasuron mo. Dayjay nga alan
ipapilit na nga umainak pasyaran inton rabi. Kanya ko matikasuron mo ijay. Kaya't na siguro nga agaram king ka. Yak nga rod kayat nga agsubli-subli dito balay tatang. Naibagak matan kan kwa na, nga awan tinamnaman na kanyak, kat ipapilit na matlat ta tibagina. Ay, isang bata mga minanatap no, itikas ta ka agtal na mo tayo. Ay, no way! Uray agbakbak taklatan abalasang, no isumot laang tipakiasawaak tatang. Naimbag nga oras mo, ating dignan. Impay-pay sumatan ti may dito'y balay manong alan. No inkarik talaga tong paragadeng. Kan kahit kumanan ngamin nga idarirag, to'y napudno kan... Napudno kan saan nga agkupas a panagayat ko kan ka. Kat saan kan tong agbabawi amang sungbat kanya. Oh, saan ka di akas ta tituloy na ti ibagam kumakanyak manong. Ah, Na-i-memorize ko nga minan, manong. Gaputa isong akanayon tisang kaibagam tunggal umay ka dito'y balay. di kagdanag ka rin. Baliwak to nga ron tilin niya. Inton sumaruno, apa nang sarungkar ko king ka dito balayaw. Ay na, uray saanin manong alan. Uray di kan agsubsubli dito'y balay. Ala, agawid kan. Kat ulitak timbagakan ka. Uray di na kun sarsarungkaran. Anya? Oh, tumakder kan ama nung alan kat agawid kan. Tani, awanin ti oras ko ang makisarita kan ka. Iso apanaw. Ay, una yan ayadig na. Oh, aping agkatawa ka ngay manang Angie. Adda ka di nakakatkatawa iti na istoryakan ka. Ay, awan, maray awak man kada kayo kinialan. Panagkunak kat agbagay kayo. What? Kasano? Ay na, no makapag-react mo't dahito a tao, wagas. Apay, kaya't nakadin nga ipaasawa itila kay abaro. Ni, saan man nga iti kasta? Ngam nasingpet ngamin ni Alan. Uray pabpabainam, kan saksak tamtirik nana. Saan lata ang maupupay nga gararam kan ka? Kan maysa, awan bisyo na. O, saan ka pa? Anya? Kat, agpay sumat. Awan to ti agbalin aparikot mo inton agasawa kayo. Ay naman ang Angie, uray anya ti bagbagam, ni Charles ti kayat ko, awanin ti sabali. Kasano, kat di nakamutpagan ano ni Charles? Ay na, no kasapulan asulisugat, aramidak man ang Angie. Anya? Naimbag nga oras mo, ading digna. Kastamat kan ka, Charles. Adda ka di gatangam. Ha? Ay, awan ading. Umayak lang ko mamakis istoryakin ka. Awan nga min trabaho kita. No, mabalin na. Ay, kat mabalin Charles. Apay kumaasaan ngay. Amom, naragsak ang akasarsarita. Anya? Ati kayat ko ang sawan, naragsak ti adda kasarsarita na. Panagkunam ka dikit pasado ak iti may sa abalasang no bilang tagaramak, ading. Ay na, siyak siguro ti bagbagan abalasang. Ay na, maragsak anak manan. Naragsak manan to'y puso. Ay, kilig to the max. Ay, apay kumangay, asaan ka apasado iti may sa abalasang. Kat no nagtaer ka na singput ka. Anya pa nga iti birukin daken ka. Armag nga rodan aji babaya kursunadak, ading. Agpudnukan kanyak, Charles. Mabaling ka di nga iladawam day ta babae. Napintas, nagagat, natayag, napudaw.
Kan simple abalasang, ading. Ay na, kasla saan mat gayam asyak. Tanang isitak mat. Ay awan manong Charles. Good luck iti panagaram mo. Ay na, tatang. Matungpal at talagang ti arapaap ko ang makiasawa iti nataer kan bak ng alalaki. Anya, Sigurado, siya kung ti kararagsakan a babae dito'y lubong, inton armenak ni Manong Charles. Ang mga no aglag to ti pusok gapoy ti ragsak ko. anya laki dinayadig na. Narigat timang namnamalatan. Ay na, imala ka talaga iti daydinanang mo a filinggera. Anya lakit din ni tatang. Pakaragsakak nga rod, lapdan nyo pa ilaang, di dakot suportaran. Abay, masiguradong ka di asikati arman na. Katuan tatang, ngamin, inladawan na ti balasang apakariknaan na iti ayat, kuna na abalasang anapintas, nagagat kan simple. Inayon na lang siguro, di kuna na anapu daw. Abay, panagkunam ka day, kaya adaking ka dagita agalad. Anya lakit din ni tatang aya, kontrabida talaga. Da kayo magayam ti masabat ko na natirsing. Papanan nyo ka day. Bapanak man iji bangkag. Sayang ti aldaw no sa anak amapan ita. Katsika ngay, sa dino mo't ti papanam. Agpaili ak man nana, mapanak agmarket iti lako. Kan mapanak man naggatang iti miniskirt ko. Ay katuan abalasang ko. Aywan gayam, saan ka di nga agar-aram kan ka ni Alan? Isong bata mon, nasingpet na di alalaki. Sigurado, di kanto agbabawi no song batam ti panagayat na. Anya lakit din ni Nana Tirsing, da kayo kumaati makiasawa, tapno adda kadwayo amapan ijay bangkagyaw. Diyak pa'y ngamin sinong ka, di agar-aram kanyak. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana. Kaya't ko pa'y nga enjoyan ti single life ako nada. Anya? Adagar arom ka da kayo, Nana? Asino? Ay kat adamot Uray baketak, adalat tamot mangayat kanyak. Ngam sa anak pa'y nga ron anak kasagana ang makiasawa. Kan maysa, agpaki putak pa'y mo't Anya? Ay namanong Alan, namin ano ka din nga imbagak asardengan na kun nga ar-armen. Namin ano matan ngayon baga, saan ka asardengan? Aging ga adinak maayat. Nita, pilusupon na ka de. Ay, ni saan? Ang pang-asim ko man. Sung bata mong tinabayag ni dardarirag kong ayat kang ka. Kaya't mo ka day, mabakita na balasang akas kinitirsing. Anya nga tanon ni Nana Tirsing ti armen nyo. Total, baak matin abalasang ni Nana Tirsing. Sikati kayat ko ading. Awanan sa balay. Diyak kayat ni Nana Tirsing. Gaputa sigurado adinak maipaayan iti cute, abibe. Kan maysa. At dabaro nga agar-aram kan kuana. Nataer kan baknang. Anya? Asino ka di day taabaro? Ay sus, amangan mat no ni Charles. Ay na, saan kumamot Siya kumatipag tinagan na. Aklo nung payat ipanagayat ko digna. Sakbay nga ibaga. No sino ti agar-aram kan kuana. Ha? Ay na, pakpakawan. Ano saklaangan ti agimbistigar, ngem ti aklunen ti panagayat mo. Awan na pulos ti sunggar adot-dot ko ken ka. Manang, pudno nga tayo na idanon kanya. Nga adda baro nga agar-aram kin ni Nana Tirsing. I won. Very, very true data. Ni, asino mo't ngay nga tati baro adadaal ti ulo na nga agar-aram kin ni Nana Tirsing. Ay na,
Kasano kuma ang maibagam adadaal ti ulo na. Kasano nga'y nunimat na natirsing tinagpatibok ng puso niya. Anya? Apay, asino aya? Wano? Katawanan na matlaang? Ay na, barungarwod dig na. Ni Charles ti agar-aram kan kwa na. Anya? Ay, di nakman angawon iti kasta. Apay, agbibisin mo't aya ni Charles iti babae. Anya kalakit din ayadig na. Podno ti bagbagak. Anya? Apay nga manangan di. Kunak man no siyak tidakdak kamatan na ididinamag na. Numabalinnan nga armon ti balasang anak kariknaan na iti ayat. Ay katday jay kunada ang maling akala. Apay ngay. Apay aday jay pay bakit anabalasang ti kinayat na. Idinto tanda aklang mat dito yung ububing. Never been touched. Never been kissed. No damages. Apay aday jay pay laang mat. Kanayo nakpay mat ngagpapansin kan kwa na. Urayak lang paspasiksi. Tapno mapansin nak lang. Ay nadig na. Ninanatirsing nga rod tinagpatibok iti puso na. Iso nga aklonam kit din ni Alan. Iso laangan tinabati para kan ka. Tapno di ka mabakitan abalasang. Kuna kanyak idin ni Charles abalasang tiyarman na. Saan mo't gayam? Nabakitan mo't gayam abalasang. Wasak ng mga pangarap ko. Nay, apayan dig na. Kasla ka may ibusan iti oxygen. Yung iti panagsangsangin mo. Apay, anya tinawasakin ka. Tatang, nobyo mat gaya man ti bakit abalasang ti lalaki ngay nararapaap ko apakyasawa ko ma. Nay, apay, asino ka diti kaayan-ayat ni Charles? Ngimot gayam na natirsing, tatang. Anya? Uwan, tatang. Ay, dambal mo dadya at Charles. Kadaak nga ububing. Dadya pailaang mat ananatirsing tinayat na. Ay na, sorry ka na lang, digna. Nina na tirseng, tinakariknaan na iti, nagpaido mga ayat. Kanya nakit din ni tatang. Amuyo mat ngay ayatak ni Charles. Ang amkastapay ti bagbagayo. Karkaruan nyo ti sakit tirik na. Ay na, dahi tadya ibagbakin ka. Adi ka unay mang namnama, anak ko. Talaga asan ada kayo? Tinaitude para ititunggal maysa. Ay na, digna, saan kan nga agliday? Aklo naman ti kinapod no, adanana tersing kan Charles ti para ititunggal maysa. Manang Angie, aglukat kakit din ijay store mo, amangan no ag-expiren dagi ijay lakom, sayang mat. Si kamot manang Angie, amumat a broken hearted akita. Ay na, anya kumangay ti maaramidam kat agayan ayatan da Charles kan nanatirsing. Di mo man sang kaulit dayta, manang Angie. Ay na, pasensya kan. Ay nasabat ko ngamin idakat. Nakaput-put ni nanatirsing iti takyag ni Charles. Mapanda ka no ag Jollibee. Ay, huston di mo ibaga tinakitam. Masakitan lang tirik nak. Kat inton malpas da kano amangan, mapandaag kanvas iti gown. Huston ko nakmait! Anya kamutan! Kaslay gaggagaram asaksaktan tirik nak! Ay napasensya ka, dig na. Amumot at chismo sa ak. Mala, intakit din ijay tersinam. Ingkamang lukat bareng addan tumanen ti umay aborder ni Nana Tersing. Kat ison ti parakan ka. Wano saan, ni Alan laungan ti song batam. Ay,
Mala, ag-move on ka, digna. Tauray sang-sangitam ni Charles, awanan ti maramidam. Gaputaad dan na natersing na. Anya? Anya ter aramidam dito'y alan. Umay ko lang ibaking ka. Nga awisin na kada Charles para iti umada ni apa nagkalaysada kin ni Nana Terseng. Nga uray amom ang masakitan tirik na alan. Lipatem nga minin ani Charles. Total, adamat tin bakit na. Sana balay, tadak mo dito nga agayayat kin ka. Kat inton agasawa tan tumat. Adan tumatan lakay kung alakay kasjay. Nyalakid din na ya. Sungbatan na kiday. Sayang ti aldaw. Urayong pa'y kadeng agtawag na kiti 50. Uno ag senior citizen na. Hey, panawan ka man langan. Kilas sasawa. Naudag sa ti pampanunutab adig na. Tatang, Apay kaday. Ada parigo mo. tatang, jak sa kabaulanan alabanan day ti amarikrik na. Kanya marikrik na anak ko. Agayatak samutan kinimanong alan. Kasla kayat kumita na kanayon nga umay diti balay nga agaram. Anya, natnagan tirik nam kinialan. Hun sa tatang, anya nga tati aramidok. Ay kat aklo naman no ti panagrik nam ka ay ayatam. Tapno agkasar kayo matang. Hun tatang, unay matan ti kastoy. Ay ayatak mat gayam ti tao aginurgurak. Makiasawa ak mat lagayam. Unexpected. Talaga akas tatigasa at nudad anak ko. Di mo namnamain ti pasabak. Ita Amanda Charles Kinterseng. Isuda mo gayam tagkatuluyan. Kano kasla at dayo ang mapasamak iday. Ay, hun nga ro tatang. Unexpected at talaga. Unay kamatan alan, nagangot ti sakam. Anya, ag-ugas ko lang itay Imbabad ko pa iti daw ni. Amumat ajak kaya ti angot mo. Iso amaturog kay Jesus ha. Di nakababayan. Anya? Pumanaw ka nalan. Talaga ajak kaya ti angdud mo. Malaman lang. Uwanan. Ay ngam alan, kaya't kagayam ang makaidda. Nilaki din na yan. Talaga gayam asan mo awatan ti babae no aginaw. Ano sila ang alan? Anya nga rin nag-produce kay ti duplicate mo. Ano sila ang bagay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Unam lano asino akalaingan ije pagadalan, tiawanan bain ang babae. Abay anak ko, ang daya-daya mudum ka. Kanya man ti makagapaw. Dayjay man abak lang nga anak ni Auntie Tina. Kunam lano asino akalaingan ije pagadalan. Hindi naman siya kagalingan. Pabida-bida lang. Anyat kayat mo asawan?
Agin lalaing nga rod ni Maria tatang. No umasta, kunamla no ammo na amin. Ala, lalaing ang may anak ko. Baya makas dyan ni Maria. Ngamin, uray anya man na kinasirip dadaking ka. Agparigat to day jay ang makastrak iti trabaho. Ha? Kano nagbatit at tao. Kasano kumamaawat day jay iti trabaho. Nuhait pailaan ka bagsakan. Sa bagay matkit di So abay amlaeng, agpakalaing anak ko. Huh? Nagbabatit ng tumalang at tao. Anya nga may nandiyan ako natin instructor tayo. May papaniti proper hand washing, Maria. Agin lalaing ka saan aya? Saan nakman akasarsarita si kaabakla? Ha? Ay kwa, mabigla nga. Ada ka di ba asul ko ka? Awan mat, nga mas-asarak lang amin iti ugalim kat. Ha? Saan ka mawatan iti bagbagam Agin lalaing ka, ngam saan ka matgayam ang makaaw-awat. Ha? Yak ngamin kayat ti ugalim. Ha? Pabida-bida iti klase. Aniya? Kunam lano sika ti kalaingan iti klase tayo. Tunggal ang saludsod ti instruktor tayo, sika ti kanayon asumungsungbat. Ha? Naimbag kumamat no natayag ka, ngam saan mat, kas kalaan sisit asumanao, no madama ti discussion. Anya? Nakabasulak pa'y gayam. Kapo iti pa nang ibagbagak iti opinions ko. Nagdamag ti instructor tayo. Una yan, anya laki din. Ay, makapasar! Pumanaw ka man dito eh. No adda kayat mo adamagan kanya. Ingkalatan agdamag iti sabali. Maawatam! Diyak man mo na nang. No abay akas diyan mo ti panagsasao ni Maria kanya. Ha? Awan mo ti dakas nga aramida kinkwana. Ngam kas diyan mo ten. Ay, bayam latan anak ko. Ti importante. Kat amaw nga awan ti basol mo kan kwa na. Ay, sa bagay mo't kiti Di may sapay ajak kayat kini Maria. Iraman na pa iti height ko. Uyawan nak anak abat-bat titak ka no. O, dayan ti akin anak. Tadi daman la mabagbagaan ti anak damat. Huwag nga ron nanang. Ngam sa bagay mo't kiti Sana nakaskas daw. Gapota uray mo't gamin da tatangkin nanang na. Kat nauyaw da. Ay, wan, anak ko. Husto ka, itiray ta nga imbagam. Ngam ala, bayam latan anak ko. Igaad mo kit ti agadal. Tanayon mo alaglagi pan, asaan alapad ti height, wano kinabatet, iti panag-asenso ti may sa tao. Aniya lakit din aya. Ay na, unaklakit din na awan ti tao dito. Adda ka magayam si kabaklang anak ni Gloria. Anya? Tumakder kami ngaman tapno makita ka. Una yun tata. Nung nakapanpandak kan tumang ngamain. Anya? Uray nakatakder ka, kakasla ka nakatugaw. Hay, naimbag pa'y dagiti anak mi ken ni bakit ko, gaputa nagtatayag da. Ha? Sana akasking ka, ken iti kabsat mo ani Lloyd. Nga uray nakatakder ka, kasla kailan nakatugaw. Nagpapandak kayo nga may. Apay ngay akas tatimbagam kini bakla, lakay. Pudno mo timbagak bagay. Uray nakatakder, kasla nakatugaw lata. Kaputa nagbatit ka nga raw. Sa bagay mo't kidi Imbaga ako naking kuha na tikas dyan. Kaputa na ko na ngamin ti anak tayo din na minsan. Amas asar kano kong kuha na. Ha? Kasla kano iso ti kalaingan ije pagadalan. Tunggal agsasao. Anya, ay una yan.
Husto lang nga rod ti imbagam ken kwa na lakay. Ewan na, barang agnakam na dya bakla. Ay, apo, aya. Uray pa'y mano akurso ti iturpos na. Agparigat to day jay, amaalay ti trabaho ko naktubag. Ha? Kanya laki dinayak. Kunak no asino ti kaslauna no amasabat ko. Si kamot gayam, Lloyd. Anya? No magmag na kayo nga main, tumakder kayo. Tamangan no saan da kayo amakita ti masabat yaw, kat dalapusan da kayo. Naguyaw kayo mo ti Dina. Ay sana pa naghuyaw dayjay. Ibagbagak laang tipudnaw. Naggapwam ngamin aya, tanarabyan ka. Naggapuwak ije pagadalan, anti. Apaw, overtime isa. Ay na, ibagbagakon ken ka. Oray mano akurso ti iturpos mo, no kurang ka iti height, ayawan mo laeng, marigatan kanto ang makasapul iti trabaho. Anya? Mabati ka kanyak, tamangan no saan nga ibagbaga ni nanang muken ka ti kasta. Sana talaga, gaputa oray ni nanang yaw, kat batit magtapadpada yaw. Ay naaling ko. Wala niya pa iti bagbaga da Dina. Saan mulatan nga ikan no? Ay, nakauyuyang. Bayam kadilat nga uyawan na ti haita. Anya kuma ti bibiyang langay. Sa bagay mo't kit di ah. Dahito ti kalayon mo alaglagi pa. Ti kinasirip ti tao. Saan ang maibasari ti tayag wano kinabatit na. Always remember that. Ha? Kita man ti anak na ani Maria. Ha? Natayag nagpaiso. Maya ti pamagina. Ngam, no maipapani ti academics. Nga. Syunga. Anya? No saludsudan ti instructor, no anya ti opinions na iti discussion. Pulos, asa na makasungsungbat. O nya, adda ka di ti may tulong ti kinatayag na. Awan. Ngam no aguyaw dagiti akin anak. Kunamlan no. Anya laki di. Awanan, talaga nga intulang dan ti kinamanagguyaw da dagita at tao. Awan ti bibiyang ko katakwada nanang. Uray aguyaw da aginggat kay kayat da. Naimbag ko mga raw, no nakalalaing ti anak da, tapno adaganas da nga ipampanakal da ti kinatayag da. Anya kumangay ti binatbat ni Maria. No may papanin ti academics. Kaslamot na tuktukan na bisukol. No saludsudin da orally. Ha? Saan ko matngoy uyawan? Ibagbag lang. No saan da kumakasbiyay? Di saan kumat nga ibagati kastoy? Anya laki din nanang. Hay, adan tulata. Isu nga igaadyaw ti agadal iti kabsat mo. Ipanaknak yaw kadakwada, asaan alapad ti height iti panagprogreso. Apay gatangado ti tao ije balay da guriya bakit. Agpapaskenda ka no. Isumat tinangag ko itay apagsasaritaan da muna itay. Anya ngay kanu ti okasyon da. Wano, kasangay ti anak ni guriya apandak. Saan na kasangay? Agabrod ka no. Agabrod nga ibagbaga mo bakit makabrod aya dayjay ka nagbatit a tao. Isumat ti bagbagad. Oo, dalapat dyan.
Aga-abroad ka no. Ijay na kanon nga i-apply ti inadal na. Kung si istubilib ko na manang ang lalaki di na ya. Kanayon ka ko mga agan-an na ijay, anak ko. Wala na. Di kanayon ko nga ibilbilin kan ka. No adda bakanti nga oras mo, ugaliyon, ti mapanagsimba. Wala na. Kanayon ka ko mga umawag kada kami iti kabsat mo. Ay, wala na. Mabaling ka dimot asaan kayong awagan. Every day, I will call. Nakaragragsakak. Gaputa, matungpal ko matlangan, tinabayag nga arapaap ko. Ti makatrabaho iji abroad. Grab the opportunity, anak ko. Iso kanayon kumot nga ibagbagay ti kapsat ko na igayad na tagadan. Tapnintun makatulupos, sumarunong tumat kanyak iji balasiw taaw. Awanan ka iti baen. Kunak lakit din numakumikum kang agsapsapul iti panggadam. Ngam saan mo't gayam. Pakawanin na kumananang. Pakawan tarupam. Nanang. Ay no, awan lang arudan ti trabahom. Ngam nagpasikog kapay lang. Asino ti amaday tasikog mo. Kan sa dino ti ayan na. Diyak ka muna sa dino ti ayan na nanang. Manipod ngamin imbagakan kwa na masikuga. Saan na nagparik na pa'y? Anya, ay nagdanga kamutan, Maria. Ay jak amaw no anyat sawag itakan ka. Nanang, no nang ipanam iti panunot mo aya, ay salbag kit diti kastoy. Amo mo nanang. Itay gumatgatang ang itersina ni Antipasing. Nangag ko pagsarsaritaan na iti maritis ni Maria. Ha? Taapay ni Maria. Ni Maria kaday nga anak ni Dina. Uy nanang, masikog ka no. Aniya? Kan nangag ko nga intarayan ka no ti lalaki ang nakasikog kingwa na. Aniya? Nakalaling ti ina na nga aguyaw iti tattao. Ngam di na mo't naisuro di nakataytayag nga anak na. Ala, bay amo na nako. Saan kan nga agsaw iti kasta? Makapasaron mo't ngamin nanang. No aguyaw ni Auntie Dina. Kanayon na nga ibaga, nagbabatit kami kano. Kan marigatan kami itong agsapol iti trabaho. Ngam anya nga ita tinapasamak iti anak na. Saan mo't nga rod nakatulong ti kinatayag na. Tapno agpanunot iti nasayaat. Kasjay nga raw, anak ko. Adal dayjay, asaan nasayaat nga uyawan dagiti babatet at tao. Tanong maminsan, saan nga iti kinatayag amarukod ti kinasirib kunak manan? Yalakit din aya. Ay, kasano da ito yan? Nairan na nga awan makukwarta. Sapay kasapulan nga agpa-check up ni Maria ita. Ay, Kinasaritam ka diti anak ta. Nuad na maitid ti amati sikog na. ha? Maumaakman amang salsaludsod iti daytaken kwa na. Ha? Tunggal damagag, ibaga na nga awan kanon ti komunikasyon da. Enya. Kasano nga ro dita? Dayta nga raw ti parikot kao. No asino nga tan ti mabalin ko apagutangan iti usaran na apagpa-check up. Oh, nayin ti kasto. Hay, biyag aya. Papanam nanang, nakapulis ka may. Mapanak man iti ili, anak ko. Anya ti aramidin nyo iyay. Nagpauit ngamin ni manong mo iti kwarta. Iso amapan ko i-withdraw. Kasta ka day. Ay katwin
At damot lang ti pagbayad ko iti tuition ko. Ay katuna anak ko, medyo nakalmot na jay. So ang magatang ta amin ti masapsapul ta diti balay. Si kamot gayam ti masabat ko, Gurya, ay na nagadumutan ti pinalingkay. Un garod maray, dandani jakpain maawit amin. Nagadumutan dayta. Si Kangay, sa dino ti papanam. Kasla ada parikot mo iti langam. Ay, kuamaray, saan laeng akasla? Talaga nga daparikot ko ita. Ha? Nagapuak nga main ijay ayan ni Mari Anita. Umutang ako maiti kwarta nga usaran ti anak ko apagpa-check up na. Ngam awan mo tinautang ko kenkwana. Hay, parikot ko at talaga ti anak ko. Ah, ti anak mo ang natayag ay isti ni Maria kunak kumaray. Ay uwan Maray. Ay, amangan no at kwartam. Pautangan na kumapay laeng. Saan ka madanagan? Tapaman nga addan to kwartami kin ni Julio. Itad kumutlaeng. Ala, mano ka diti masapul mo, Maray. Uray 5,000 laeng, Maray. Ala, umay ka di balay minton malam. Ada mo ti impaw iti anak ko apandak nga ada di abroad ka. Ha? Ala, urayan ka inton malam, kumaray. Anya, ada ipautang ni Gurya king ka, bakit? Adda ka no lakay. Iso tinakuna na kanyak itay nagsabat kamay. Kwa, kasla nakababain samay, bakit? Ay na Julio, ita nga kasapulan ta. Awan adi ti agbain-bain. Tanay, ti anak ta ti agkasapulan. Ken ti salunat na launay. Ay, makarik na ak itibayin itakin ni Gurya, bakit? Nangro na iti anak na nga inuyaw ko ide, gapu iti kinabatit na. Anya ngay nga raw, nalpasan. Sana balay, tagkidawakan kwa na iti pasensya, numapanak ijay balay da. Wala bakit, taday, kastaunay a pananguyaw ko ide kang kwa na. Ngam iso magayam tinatalagad ti trabaho na ita. Oh, adto ti 5,000 nga utangam kumaray. Ay na, agyaman unay kumari Awan anyaman na kumaray. Ay, Mare, pasensya ka kuman, kadagiti na ilawlawan mi nga imbagbaga idi kadagiti anak mo. Ha? Kinapuno na, mababainak ita kada kayo. Anya lakit di daya kumare. Awan day jay. Tinapatag adi. Kat nakaadal kayo iti biddot yaw. Saan nga iti kinatayag ti tao, ti pangrukudan iti kinasirib. Ha? Ngamen, uray natayag kensiksi ti anak, no saan namod nga amo nga usaran ti panunot na. Awan lata, awan sirbi na. Husto ka iti dayta nga imbagam, kumaray. Isu asapay la kuma. Tasardangan nyo matan ti panaguyuyaw yu iti tattao. Anagkurang iti tayag. Ngamen, numaminsan, isuda ti makatultulong. Wan, kumaray. Ani alakit din aya. Ni Auntie Gurya tinagpautang iti kwarta, nanang. Wag, nanak ko. Ay, nakababain lakit din kadakwada.
Wan nga rod, anak ko. Nakuna na pa'y kanyak. Ati 5,000 nga impautang na kanyak. Kat impawit kanu ti anak na nga aday jay abroad. Ha? Ni bakla? Wan, iso ang mababainak iti kastaunay. Ngam anyangay nga road kat nalpasan. Nakababay na talaga, nanang. Sapay inuy-uyaw ko ididay jay. Tinapatag kat amirisan tayo tibidot tayo. Mababainak, nanang. Kanayon ko idi nga uyawan ang nakabatbatit. Kurang ti height na. Ngam ita, isugayam ti makatulong kanyak. Una yan. Alakit din anak ko. Inka agpa-check up tanay. Naladawin ti panagpa-check up mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.